tugang maray na aldaw po sa Tuya Gabos. Welcome po giraray sa programang Pag-urulayan ta po. Yaon po kita sa ika 27 edisyon kan programang Pag-urulayan ta po. Kay ba po ang sa inyong lingkod si Kagawad Lito Del Rosario kang Siroy Canaga. Sa ngunyan pong edisyon na naantabayan na po kita sa 89.5 radyo natin asin siriman sa 105.5 Bicol Idol FM. Antabayan na po ang sa tuyang presentasyon manungod po sa tuyang mga tugang sa LGBT. Ang sa ida pong pagmauot na magkaigwasinda ning acceptance sa tuyang pong komunidad. Aram to po bagang nag-i-struggle sinda ngunan. Tangarig akoon kan sa tuyang pong komunidad. And siriman sa tuyang pong ikaduhang istorya, yaon po kita ngunyan igdi sa Maliwalas, Magayon na Philly Park and Cafe, hindi po sa Haciendas Dinaga, sa Uptown Carolina, Naga City. Magayon po, mapreskoan sa tuyang lugar na nahiling and sa tuyang pong explore ining kagayunan kan lugar na ini. Kadakol pong mga nakadisplay na mga nahiling ta sa tuyang kabukidan. So ugma po pag igdi ko arog na kani ang porma ni amigo sa ngunyan iyo manggiraray. Nagwe-welcome sa tuyang pong mga bisita. So antabayan na po ang second part kan sa tuyang programa. Hindi pong sa tuyang magayon na lugar. Hindi po sa Uptown Carolina, Naga City. Amigo, okay ka lang amigo? Pero mga tugang tuyong bulan po ning Hunyo, tigsisilibrar ta po ang Pride Month. Yan po para sa mga tugang natong yaon po sa LGBTQ plus community. Sa kuya pong pagbati sa Indo, Happy Pride Month. Kita po sa mga talagang nagpapadangat sa mga tugang natong kaibanan sa grupong yan. Sa katunayan po, nagkapira pong ordiransa nang naipasarkan sa inyong lingkod katabang po ang mga pagribat sa sangunang panlunsod para po mas padagos pang maprotehiran ang sektor pong ini. Ano po baga na minsan madalas po sila biktima ning maniba-ibang klase ning bullying. So sa segment pong ini, dalanon ta ang buhay kan mga membros kang LGBTQ. Salamat Dr. Gail Bonal Gomez ma'am sa pagpaon ra giraray Pride Month kay ko niyan, di ba? Ang worldwide nag-celebrate si mga LGBT kan si kuyan. Ang first question ko ma'am, pag sinabing arog gani, ano ang nasa laog gani kan bilang psychologist, ano ang nasa laog gani kang garo kukuhutikan si mga yaon sa sektor na ni? Kami po kaya sa field kang psychology, hinihiling ta ini bilang normal sexual orientation. Kung in the past po na ituring siya na garo sarong abnormal phenomenon, kadakol pong research ang ginibo na pag-aaraman na just like other gender, it's a normal sexual orientation. So, pareho man ang namamatian ninda sa mga babae, sa lalaki. Pareho ang mga naiisip ninda sa babae, sa lalaki. So, pero na-highlight lang po kayang maray dahil daipa tanggap kang kagabsan kang society da ipagabos open sa araw kaya na idea. So ang saro pong ang sarong miyembro ning LGBT masabi sa tuya na pareho lang ang samong pagmati, pareho ang samuyang pag-iisip, pareho ang samong hiro sa hiro man kang babae sa lalaki. So iyan po ang yaon ngunya na nagluluwas talaga sa research. Ma'am, yung araw mo minsan baga may mga aki pa na sarabit pa na tapos nag-i-exhibit na tulos ng iba ang kuya nila. Opo. Sa perspective po nito, paano ni nabutwa? Paano siya na manifest? May edad ba ni o talagang spontaneous na lang sa aki na ay argo pa ni ay argo? In as much as pigo-consider nga ni siyang normal sexual orientation, igwang manggiraray pong hihiling na mga causes. So, pwedeng genetics, pwedeng
through environment, no modeling, nahihiling ninda, naaarog ninda sa ibang tao. Ngayon nyo sa TV, puro Oo. ko yan. Tapos gusto din ninda. So sige si man ang preference. paso-paso dyan na may darang baton. Ano? And sabi niya gusto ko din harag kaiyan. So yun, preference ninda. Igwa din pong explanations na cultural, no, na dahil accepted siya, it's common to people, pwedeng talagang pagiging way of life din, no. So in terms of developmental explanation po, normally ang identity kang tao nagluluwas na siya at the age of 4, between 4 to 6, no? It's gender identity. So, sa mga studies indo, grabe ba yung epekto kanina sa inda psychologically kung may mga incidents of discrimination na pigahard against sa inda? Iyo po, inot na inot po ano kaipuhan tang i-consider na bago yan magluwas sa circle ninda, i-consider mo na ninda itong kung may discrimination within the family. Mas makulog po yan. Mas actually sa research, mas nagsasabi na mas grabe ang impact kayan sa self-esteem kang si LGBT. Mas nababa na maray ang self-esteem ninda no? Expected ninda ang family ko ang inot na makakaintindi. Sa harong dapat ako nakaka-receive ng pagpadangat, pag-ako, kung ano man ako, ano ang kaya kong gibuhon, ano ang gusto ko. Yet, dahil nangyayari. So, mas grabe pa ang impact kaiyan. Pagluwas ninda kang harong si bigger community naman, no? Aram ninda na dai pagabus naiintindihan ang samong orientation. So, i-guard ninda ang sa diri ninda, no, to protect themselves mismo, lalo na kung may anong abot ka ini aggression, may harshness, no, na mimit sinda along the way. So inot na inot po baga paglaog sa school si mga kaklase, minsan si teachers mismo, no, si orientation kang school mismo, no, ano ang hiling ninda sa mo. And then later on, kung nyari nasa workplace sinda, may issues pa din po kita, no, in the stigma in the workplace. So ano po, may struggles, no, may kanya-kanya sindang struggles. Dawa nga ni sabihon na nalalampasan man, pero iba man po sa prosesong inaagihan. So ang saro po itong si inner struggle mo na pag-ako, no, na ready ka na ini ang sexual orientation mo, and aram mo na in our society today igwa siyang kaakibat na stigma. Siguro ano po ka-importante ang paglalandad baga? Siguro yun ang pinaka-challenge, ano? No rin ako maladlad. Iyo po. Again, no, big deal ang ang punta dyan sa proseso kang coming out, no, kasi sinasabi may mga terms hinda na in the closet pa siya, tapos ma-come out na siya. Kung hihilingon ta po, again, no, looking at it in the continuum, gano'n man lang siya the process of self-acceptance, no, na nagkataon ang pigaako niya sa sadiri niya, so identity niya, no, sexual orientation niya. So, malaog po yan duman sa pagpaliwanag na if you are comfortable with yourself, then ako mo yan, no. So, mapuon po siya sa pagbisto sa sadiri, pagklaro kung ano talaga ang gusto, ano ang kabuuan, ano ang konsepto mo kang sadiri mo, hanggang sa pag nahiling niya na komportable ako digdi, padangat po ang sadiri ko, naarog ako kani, then that will lead to self-acceptance. So, iyon na po yan itong inaapod na pagladlad. Message sa doon sa mga kababayan ta na nakaka-observe kan si mga attitude kan si mga yaon sa LGBT, ano po ang pilitang ma-imensahe sa inda to really embrace and accept yung sector na yun? Oo. Madalion po nga ni magsabi na dapat pagpaparatawanan ng atensyon kasi pare-pareho, no, kung paano kita mag-treat ng babae ng lalaki, iyo din naman, no, ang treatment sa inda, ang orientation ninda, ang namamatian ninda, ang nasa isip ninda, papare-pareho po. It's just that natuod po ang society ta na pag sinabing gender, babae tsaka lalaki lang. So that really makes a difference, no.
Pero ngunyan po gusto ming pigtutulod po talaga lalo na kang mga psychologist. Inot na inot po kaya sa muya, bako lang yan so dahil LGBT or babae or lalaki, pero si pag-ako sa sarong tao, sa pagkatao niya. Nagkataon, ini ang sa iyang sexual orientation. So inot na inot itong pag-ako, no, na iyo siya kaiyan. Iyan ang uniqueness niya. Just like any other person, individual, may kanya-kanyang uniqueness. Thank you, ma'am. Thank you, Sige ma'am, po. sa additional na mga information na ni. In time sa Pride Month, worldwide, nag-observe kami and Iglesia Naga. We are also, kumbaga sa to chip in man kita sa mga efforts. At least nahiling ta, anong perspective kang sa kansarong psychologist, tibay na psychologist. So, mga tugang, sa to pong edisyon ko niyan, sa pagtaoning importansya sa sektor kang LGBT, yaon po sa tuyang mga mabubuot as in very lively na mga amiga igdi sa lingkod barangay, si Dennis saka si Angga kani 150, sikat-sikat niya sa City Hall. Kumusta anong kuyan, ano ang pagmati nindo, paano ka mo paano ka anong edad ka kumbaga sa paaram sa magulang mo na siring ka kani? Ako po sir, kang balik ang high school talaga. Kaya pa talaga ako totally gano'n nakakaluwas sa kuyang pagkatao. Tapos kang nagkaigo ako ng trabaho year 1999, duman ko po na talagang naibuwas sa kuyang bilang LGBT. Duman ko na matian na talagang ako pa lang talaga saro sa mga member kang LGBT community. Talagang nailuwas ko na gabos itong kung ano yung gusto kong gibuhon bilang isang LGBT. Naging malaya ako. So, kumusta man si pag-ako sa imo kanilang mga magurang mo? Kang ano po, kang Pamilya. naglingdang arag na ako kato, naman po talaga sindang naginibo. Talagang tig-welcome na lang yung ako. Tapos, inat na inat, siyempre nagpapasalamat ako kay Papa ta. Bilang sarang aki, junior niya ako. Ayan po, tanggap niya man na saron ako sa LGBT community. Yung kaya yan ang kayo baga sa pamilya. Iyo Siyempre, po. ang inot mo kumbinsa yun si pamilya. So, di ka man nakamati ng... Dahil man po ko nakamati ng bully sa family ko. Dahil man sinda na anggot. Talagang winelcome din ang pagkatao ko kung ano talaga ako. Okay. Si Dennis man na aram kong grabe ang sakripisyo mo sa pamilya, gabos ka mo. Ika Dennis, sa pagbating mo, paano ka nakakatabang na maray sa pamilya mo? Ako po sir, talagang aki pa kaya talaga ako sir. Accept na nila akong gay ako. Kasi anong natugang kong babae surunudan, saka ako. Sigabos daka inda mo sinaradita ng bado, sako sinasulo. Pero kaya kumbaga, swerte akong marilang isarong gay. Tadi ako nakaranas ng paglait ng pamilya ko. Talagang kinukup nila akong garotunay na aking babae na kumbaga accept nila ako daw sa mga tugang kong lalaki matuwa sa kuya padangat nila akong maray kaya sa ngunyan sigabos man na pagpadangat nila niya sa kuya inuulian ko man iyan kung may mga problema ang mga tugang ko kumbaga tigtataban ko kung igwa ako as LGBT di ako nakaranas na itong magpasain-sain no sa ngunyan kaya may isa din naman akong arong itong paarong kang government. Ano po sir, kumbaga, pag sa Sabado, si magulang ko, si mga tugang ko, sa pamangkin ko, yaon sa kuya. Kumbaga, nagigiba ako ng paraan na sa ko magpangudto, magmirindal ang anak ko. Ang ganyan sir, Domingo. Pag Domingong hapon, mauruli sila sa kuya. Kaya kumbaga nga po, iyon yan si buhay ko. Sa niya po kayo nga po, may isa din akong aron. May kasaroon ako, as 14 years na kang nag-iiba. Kumbaga, bilang LGBT man, di ako nakaranas na itong paglait kung sisay man na tao. Tagabos pinapakisamahan, magurang, mag-aagi, mag-ano. Kaya maswerte akong maray. Anong mensahe nindo sa mga hobbyists mo niyan na may mga siring na pagmati ng mga pagduwa-duwa na nadidipisilan baga? I'm playing it po sa mga holiness na bago sa LGBT community.
kung ano si mga namamatian nindo sunodon nindo. Magluwas kamo sa shell nindo, mag-enjoy kamo. Basta di lang kamo mapariwara itong mag-ibon ng mga mararaot na mga gawi-gawi. As hindi magpagabat sa gobyerno kung ano pa man para irespeto kita kang kapwa at LGBT. Iyon lang po yan. Sige. Ika Dennis, mensahe Ang mo. mensahe ko po sa mga LGBT ngunyan. Tulong lang ninda bilang bakla sinda. Mag-ibo lang si Dailing Maray. So, kung ang itsura mo man tiyang itong balahura ka mag-iro o kaya magbado, talagang babastusin ka. Kaya ang mensahe ko sa inda, kung ano lang dapat bagay sa inda, kung ano lang si dapat nindang gibuhon para dahil sinabastusun, gibuhon ninda. So, salamat na maray sa tuyang duwang resource person. Okay. Thank you sa inyo. Okay. Thank you. Kay bana ko pa sa City Hall, si Sidja Felix, also known as Rica Yes, Felix. Ining araw ba kaning grupo nindo, dipisilon bagang ang pagpupuon pagpuon kung paano kita na kuyan. Paano ka kanipig accept kang pamilya mo, Rica? Actually po, kang inot, medyo ang pamilya ko po di pa ma-accept. Pero kang nagaloy-haloy na pong si mga magurang ko po, na-accept naman po ako na magiging member sa LGBT po, po kaya na lesbian. Hindi ka man naka-encounter ng mga pambubuli o mga Iguaman po, sir. Mhm. Mga pambubuli, medyo, dahil mo na lang, medyo sadit-sadit pa ako. Tumboy, kukurahawan ako. Medyo nagiinit ang payo ko, sir. Kaya lang, pag haloy-haloy naman, sir, dahil ko na lang inintindi. Message ta sa mga holiness na aramtaman na iguaman sa diring expression baga, Yun po. sexual preference or orientation. Ano ang masasabi mo sa inyo bilang guide, bilang giya? Sa mga dahil pa dyan nag-out na mga parehas ko, dahil nindo itago, pero dahil nindo bigla ng pamilya nindo. Isabi nindo sa magurang nindo para at least i-guide ka mo na mapatama ka mo, bako kung sa insain ka mo gibong activities o family first para ma-accept ka mo. Pag na-accept ka mo kang pamilya nindo, surunuda na po yan, ma-accept na ka mo kang society. Saka magibuning maray, bako itong magpasaway. Yun lang po yan ma-advise ko. Salamat na maray, Rick. Sa mga day po pala nakadalan kan nakaagi niya tong episode, pwede ta po yan balikan sa agipukan sa kuyang Facebook page o YouTube channel, Kagawad Lito del Rosario. Kaya ba na po dyan si Professor Danny Herona ang nirespeto as ginagalang na istorya hindi po sa Bicol as sa tuya pong nasyon. Tinukanta po sa episode na yan ang manungod sa Kamundagan kan sa tuya pong syudad. Diyan po yan kang sa tuwing selebrasyon kang 73rd Charter Anniversary kang Naga City. Nadadang mo po kita sa 89.5 radyo natin sa paagi po kay mabuot na station manager si Manager Mape Mariscal, asin man sa 105.5 Bicol Idol FM sa paagi po kang Idol ng Bayan, Idol Bong Villacruz. Okay, makatugang kaibaran na po ang butihing baybahay ni Engineer Boy, si Ma'am na Malin Aman, kag sarili po kaning maiwasan na maray pong property igdi. Ma'am, hapot ko lang po, paano po namundag ining Pili Park Cafe? Actually po, Councilor, good afternoon po anyway. Ini pong Pili Park, existing na po ini pag-open kang Haciendas Dinaga. Okay. Ini po ang inot na inopen ni Engineer Boy. Ini po ang inot na inopen ni Engineer Boy, Pili Park na ni. Dati po ang mga activity igdi camping kang mga estudyante. Tapos nag-held man digdi yung mga wedding, mga outdoor activity, team building, pero kadaklan po igdi camping kang mga elementary grades na iba-ibang school. Dati na po may Pili Park. Okay. Ano po si mga amenities na yaon ta igdi na Ang mga amenities po dati yaon igdiyo, ini na pong treetop adventure. Okay. And then yaon na din po ang ATV, yaon na din po ang horseback riding, yaon na din po ang kalisa ride. And kapart po inyo kang Pili Park is kapart din kang adventure park.
Okay. Oo, Okay. adventure park niya po duman ang zipline, wall climb, rappel. Okay. Yun po niyang pinakainot na inopen digdi sa Hacienda Tinaga. Okay. Nagsunod itong wave pool. Ma'am, paano po naisipan nindong araw kani ang pangaran kaning cafe park na Okay. ini? Dati na po kaming may resto sa Laog, sa may golf course, Golf course, sa may clubhouse. Now, since lockdown po, sarado ito. Sarado siya duman, hanggang ngunyan sarado po. Kami dumaning mga functions, kaming mga events. Dahil sa terminalang stay at home, naisipan ming i-open ini for public. Na ilipat mo na igdi sa mong resto. Para si mga aki, si objective mi po talaga, si mga aki, igwang madumanan na may mga kahoy para maano man giraray ninda so vitamin D. Nakaipuan na natural vitamin D. Na dai mag-asa si mga aki sa tablet lang or sa vitamins. Kaya po, pig-open mi ining Pili Park Cafe. Maka yun po ang concept niya, no? Sa iba pating gustong mag ano ning tilad ning pili, Yeah. ano? Yaon dyan. Ini po kaya councilor, ini po si lugar ming may free pili picking. Opo. Si gusto maka-experience magtilad Opo. Saka mapresko, ano? Ayan po. Observe lang ng mga distancing. Congratulations po, ano? Naputon ko lang kamo kang mga protocol tang sinusunod idi paglaog aram tang nagdaparadakol ang mga bisita tayong mo digdiyo. Ay, po. Bali ngunyan po na nag-MECQ po ang Naga, ang siyudad ng Naga. Nag-ano po kami na bago po maglaog digdiyo kay puan ng QR code po. And then, pinagbawalan ni po ang mga aki below 18 years old. Tapos mga senior po, 60 and above. At i-required ni po ang mga samuyang guests na magsulot po ng face shield tapos face mask kung at all the time po dito. Lalo na kung kakain po, kahit after tapong. Okay. Opo. Tapos, digdi naman po, pinapautog mi po na mag-social distancing po, although may iwas man po ining lugar mi. Iyo po ito. Thank you. Okay. Salamat po. Bukas kami ngunyan pong MECQ from 10 a.m. to 9 p.m. Pero po kung mayo ko tang MECQ from 6 a.m. to 9 p.m. po kami, may nagsiserve po kaming breakfast, lunch, snacks, and dinner. And during weekend po, Friday, Saturday, 4 to 9 p.m. may holy kami, hour. Okay. Happy hour. Itong mga family na gustong mag-dine-in na while listening or requesting music na gusto ninda po. Okay. So, thank you. Thank ma'am. you din po. Thank you. Celebrate in gracious settings among family and friends. Visit our cafe and experience our delicious menu for group meals. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat.
Located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. Dids Cafe is now accepting cake reservations. You can call us at 0950-313-3583 or 0917-8769-065. Sa Facebook, hanapin ang Dids Cafe San Felipe. Gusto mo ba ng mga napapanong impormasyong may kinaaraman sa syudad ng Naga? Easy mo na ba ang mga bagong programa kan lokal na gobyerno? Hanap mo ba ang mga istoryang mahatod sa imo ng inspirasyon? Sit back and relax. Huli tatampok ang mga yan sa programang Pag-Urulayan Tapo. Hatod sa tuya ni Kagawad Lito del Rosario kada Sabado, alas 5 ng hapon, madadagog yan live sa 105.5 Bicol Idol FM Naga, asin madadalan man sa Facebook page asin YouTube channel ni Kagawad Lito del Rosario. Kaya ano pang hinahalat mo? Like and subscribe na, tanganing updated ka sa mga happenings. Igdisa sa tuyang syudad, Pag-Urulayan Tapo with Kagawad Lito del Rosario. Sabado, alas 5 ng hapon. Diyos mabalos po sa samuyang mga partners sa programang Pag-Urulayan Tapo. Engineer Boy Aman of Enjoy Realty and Development Corporation. Experience and expertise from www.enjoyrealty.com. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. Bicol Mail. Accurate, reliable, and balanced reporting. Visit Bicol Mail on Facebook or www.bicolmail.net. And LYRR Corporation. Mga tugang ka nakaagi mo pala na Martes, kita po nagtaon ng privilege speech durante kang regular session kang sangguniang panunsod. Sa ito pong piga-highlight naman si mga nagkatarapos ng ordinansa kang syudad and sa iba po pong mga items na sa ito pong pig-discuss. Marinaga po sa kabos, marinaga Madam Chair, to the rest of my esteemed colleagues, the 13th Sangguniang Panunsod, to the CYO, Mr. Paurillo, our acting CYO, Vice Mayor. Madam Chair, I'd like to thank you, ladies and gentlemen, for the enactment of some important legislations authored by this representation. First, the Ordinance 2021-058 on mental health, Ordinance 2021-033, the Tanod Code. Number 3, Amendment to the Bike Ordinance. Number 4, Ordinance 2021-038, regulating the volunteers in Naga City. And number 5, 2021-032, the Ordinance on the rainwater collection. These were not all possible if not for the full support as well as the new perspectives and insights shared by my counterpart, Aberly Jerel A. Scotto. We also supported the declaration of the month of June as Pride Month for the LGBTQ, as well as the declaration of June as the Nagueño Youth Month. Today, Madam Chair, we are set to approve on third and final reading the ordinance providing penalties to utilities and telecommunication companies. Despite repeated demands, these companies failed to remove their lines or clear our major roads after the widening projects of the Department of Public Works and Highways. Madam Chair, also, this representation is calling for the hiring of additional doctors, together with City Councilor Sani Ranyola, the Committee Chair on Committee on Health, for various reasons. Si mga nakaaging kalamidad, si mga na-displaced na mga workers, asa to yung malnutrition sa Naga City, and most importantly, the strategy to decentralize the vaccination process. We need medical experts for this. Kaya kaipuhan na mag-hire kita ng additional na kadagdagan naman power because aram tang paragalnaan mga kaibanan ta sa City Health Office and Naga City Hospital. And some good news for pet lovers. Also today, Madam Chair, together with Youth Councilor Scotto, we are submitting an ordinance calling for the establishment of a pet park
and a pet cemetery. Lastly, I congratulate the city youth officials headed by Mayor Berlenit Nemia Montes, CYO Vice Mayor Christopher Cambe, na nasa quarantine sa Ngunyan, and the rest of the CYO for your active participation and full support to the 13th Sangguniang Palunsod as well as to the endeavors of the local government of Naga. Salamat na maray sa indo. Ang sa kuya po pala na pagbati sa mga city youth officials ngayon na taon, sa kuya pong counterpart si Averly Jerry Liscoto. Congratulations sa indo, good luck sa indo pong mga future endeavors pag-abot ka na panahon. And sa kabus po mga CYO na sa tuwa pong mga nakatabang hindi po sa laugang Suriganaga. Happy birthday po duman sa mga nagbe-birthday, ano? And si Riman, sana pirmi po kita mag-ingat. Mga G, sa mga insidente po ng COVID, mas lalong nagkaparadakol, tarabangan ta po. Mag-observe po kita kang minimum health standards na pigasugo po kang lokal na gobyerno kasin man kang Department of Health. So mga tugang, salamat po liwat sa indong padagos na pagsuporta sa programang Pag-Urulayan ta po. So ini po ang sa indong lingkod, si Kagawad Lito del Rosario. Stay safe. Salamat po. Maray na aldaw po sa Tuya Gabos.